Peppa. Mina olen porsas Peppa. Ja se on minu väike vend, põsa Priidik. See on Otsu emme. Ja see on Otsu issi. Peppa. Reis, kuule! On kena päikseline päev. Peppa põrgatab palli. Priidik ja elevant Edmund mängivad mängu rakettidega. Kuu, kuu! Priidik mängib, et Peppa pall on kuu. Ma mängisin selle palliga! Edmundi mänguasi maandus Peppa peas. Väga naljakas. Kas sõit läheb kuu peale? Tobedad tittede mänguraketid, issi. Need pole ju päris. Aga kosmos on küll päris, Peppa, ja on ka päris rakette, mis kuule sõidavad. Muuseumis saab vaadata kuu näitust. Kas läheme vaatame? Jaa! Kas me tõesti peame kuu peale minema? Ei, Peppa, me ei lähe kuu peale. Me läheme lihtsalt muuseumi. Olgu! Siin ongi muuseum. Terekest! Kas tulite kuu näitust vaatama? Jaa, Preili Jänes, palun 5 piletit. Olge lahked! Mõnusat reisi kuule! Nii et me siis ikkagi läheme kuule! Ei, Peppa, see on ju ainult mängult. Siit algab reis kuule! Härra Jänes on giid. Valmistuda stardiks! See on ju ainult mängult, eks ole? Täpselt nii, Peppa. Ainult mängult. 5, 4, 3, 2, 1. Start! Me elame ühel planeedil. Kas keegi teab, mis on selle nimi? Maa! Õigus! Ma olen selles vallas üsnagi asjatundja. Päikese ümber tiirleb lisaks veel 7 planeeti. Kas keegi teab nende nimesid? Merkur! Tubli Edmund! Venus, Mars, Jupiter, Saturn, Neptun, Uraan! Edmund teab kosmosest kõike. Mina olen tark pea. Kas keegi teab ka, millest need planeedid tehtud on? Papist. Maketid on papist, aga päris planeedid on kivimitest, jääst ja gaasist. Kuu aga mõistagi juustust. Ei, kuu on kivist. Ja see siin on tõsine ekskursioon, nii et jätke naljad ja kivistamine. Olemegi kohal, kuu peal. Aga päriselt on see ju mängukuu, eks ju? Jaa, sest päris kuu peal hüppaksid sa kõrgemale kui minu pea. Kas keegi teab, miks kuu pealt saab nii kõrgele hüpata? Raskusjõud! Just, Edmund, raskusjõud hoiab meid maapinnal kinni. Kuu peal on see nõrgem, seega jaksame ka kõrgemale hüpata. Teaduse abiga saate ise kogeda, mis tunne on kuu peal hüpata. See kõlab küll palju tõotavalt. Kuidas te seda tegite? Pikkade kumminööridega. Kõigile kinnitatakse ümber kõhu härra Jänese raskusjõudu ületavad kumminöörid. Mängu kuu peal hüppamine on kole lõbus. Naeratage, kuulased! Naeratame! Ekskursioon on lõppenud. Palun siia pole. Kas kuu peal on puid ka? Ei ole. Aga kas kuu peal autosid on? Ei ole. Aga kas seal kuu poodi on? Ei, see oleks ju tobe. Tere tulemast kuu poodi. On pakkuda kuu kaarte, kuu raamatuid ja isegi pilt põrsastest kuu peal. Ühe elevantiselt siis. Vaadake meie! Kuu peal hüppamas! Meil on ka kuu kivi ja selle peal on isegi kuu pilt. Ja kuidas oleks ehtsa kuu juustuga? Kui palju see maksab, Preili Jänes? 5 raha, palun. 5 raha? Kõik hea ürituse nimel. Kuu hakkas mulle meeldima, sest see on väga huvitav. Ja väga maitseb peale kauba. Tõlkinud Viktor Kulm teksti lukes Harja Toompere. Peppa Pig.